Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya ekkán bicí óile bicí viral news Malaysiar area, yián tó aziya dui tin dinor yián. Te onora zetará zainto sór, interest goródde asé, ítararé añí zanaiyum uggúa háf de hoddíya. Ibáre Malai zubanor mazé ular sawa en hoó, buijjó né? Añárar Rohingya zubanor mazé ki hoó, onora saibá, ede comment diyóre hoibá. Facebook ot só, YouTube ot só, TikTok or mazé tulódde hoilé háram, ejazot nái. Eçé zibá onora háf de hoddé asé, ibá óilde lamba óilde 5 mitar hañsé hañsé, ar háf ibár bór óilde 80 kezi, buijjó né? 80 kilu. 80 kilu en hottún hoilé hoddúr, mani hottór bór óibo, ibáye mani ki nohó, asanor sáñte manúic duwá tinnúa gili fili faribó de, endilla en hoór ítara. Toi ibá háf de hoddé, ibá óilde Malaysiar ziyán niki Taiping hoiyére asé de asé, Taiping ottú nelai de area, buijjó né, social media mazé. Toi endilla ekkán gór, gór yíanor ziyán niki dondama asé, uá añárar eçé de dondama, eçé Malaysiar mazé ceiling estemal gorí de eri de honniya. Toi ceiling or mazé góliyóre nizam mariyóre boi tákkil. Toi fara óilde ziyán niki Kampung Diu hoiyére asé de asé, ziyán niki Kamunting ziyán asé, yíanor mazé area, Taiping or mazé uá. Toi yíanor mazé góli baade mani ki nohó, gór yíanor ziyán niki malik asé uá, ítara dekké. Dekí baade Malaysiar zibá niki 99 hoiyére zibá uggúa nombor asé de asé, emergency nombor uá. Íbar mazé call goijjé, call gorí baade onora mani foto mazé dekíba, zibá niki ail fúcak ola uggúa department asé Malaysiar. Íbaré hoóde Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, baçí mazé hoitó sailé APMA hoóde, ere onora foto mazé dekóde fúcak. E department íbar torfóttu endilla hodún manúic ókkol aiccé. Aái baade ítara mani ki nohó, kucíc gorí baade, bicí kucíc goijjé háf íbaré nelaibólla bóliyóre, nelai no fare. Toi yar baade ar ahérittu góror dondama ziyán niki ceiling asé uá, ceiling ore báñgi félai baade endilla goríyóre lama foijjé en hoór íbaré. Toi íbaré dóri baade mani ki nohó, Malaysiar zibá niki háiwan táiwan dhoilla bodhoilla mani januar ókkolor dóri baade mani zoma gorí de fale de zibá niki asé uá, íbar mazé foóñsai diya giyé en hoiyére lekké. Malaysiar Malai zubanor mazé hoitó sailé Jabatan Perlindungan Hidupan Liar en hoiyére, yáto Taman Negara zibá asé area, buijjó né, eçé foóñsai diyé en hoiyére lekké uá. Te ar háf íba óilde Malaysiar mazé ziyán niki hodún tel bagan asé, yá tel baganor mazé accíl. Te beca beci zotto donor zoriya mani tel baganottú neliyóre endilla thánda zaga mani táki fare de zaga mazé giyé goi de area, yáni maincór góror dondama uore uiththé goi de uá. Te bolke social media mazé yíanottú onora kessú ibrot hásil gorí faribá. Ehónor thaimor mazé Malaysiar bicí zaga ókkolor mazé zor ókkol der. Zor donor zoriya zibá niki kuñir asé de asé hálor mazé uá. Kuñir ókkol endilla zaga ba zaga mazé lora sora goré de endilla dahá zar buli hoór. Yar baade ar beca beci háf taf ó endilla mani zolottú uiththé uiththé faní taní uçónor zoriya endilla bodda bodda kila ókkol, store ókkol, baade furan báñgasura duandara ókkol, yar baade gór duar ókkolor mazé endilla zai zai endilla uçé de endilla beca beci maincé social media mazé video goríyóre, foto mariyóre tulé de dahá zar. Te endilla uciyar tákon eri, buzi faijjó né? Háf zibá asé, íbaré añárar Rohingya zubanor mazé ki hoó, onora comment di hoi faribá. Assalamu alaikum.